Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sageng dumadi rahayu. Salam bahagia untuk kita semua. Semoga keberkahan tercurahkan untuk makhluk di alam semesta ini. Alhamdulillah pada kesempatan siang hari ini kita bersama Pak Detogo baru selesai tirakat di Astana Giri Alas Kedhuwonogiri ya Pak Di. Nah ini setelah melakukan tirakat akan kita semua akan mendengarkan wejangan-wejangan dari Pak Detogo. Untuk menyingkat waktu, semoga Pak Di waktu dan tempat saya persilahkan Pak Di. Ya, aku nggak mati, rahayu. Sepatan awan iki ngolah mongso, ngolah anggone spiritual. Biasanya nek ngolah rasa, ngolah spiritual, lak wanci dalu lak ngolah. Kenapa kok saya kita anggo wong lawan barang lho ya? Nggih. Karena adalah jining bumi ing wanci awan oke tingko wong kegiatan babakan katurunan. Kadang kala anggone sliramu mingguan ditimbange melu mikir katurunan. Ya kala-kala njipuk dayane ing dina minggu kuwi ndadekake kekuatan ing sajrone dirimu pribadi ora ya. Ya kok kekuatane merah. Tadi cerita Alas Kedhu iki mbiyen diawali saka sing jenenge utusan saka Demak kono ngono ya. Jenenge Panci ngono ya. Panci. Diutus kono Alas Kedhu temu karo sing jenenge Kesti ngono ya. Pancur barang teko kene jago karo Kesti oleh dawuh ngomongake dawuh saka Demak. Yen aku kok nek alas kene kuwi nek jenenge dudu kethu ben ya. Nggih, Pak. Nek tengah alas kene kon golek sing jenenge rusa. Pancur Panji kuwi iso nyekel rusa cacahe 16. Dewadane ada jero bumbung. Dan barangnya bumbungnya digawa. Kaya-kaya perasaane lah kepenak kalau ada bumbung sing digawa ki kaya-kaya enteng ora di sini ngono ya. Nggih. Jebule rusa-rusa sing dicekel kuwi mau jebule ngilang ngono ya. Ngilang. Banjur ngerti rusane padha ucul Panji golek meneh. Ngoyak sing jenenge rusa kuwi mau ngampe ketune semampet ing ranting keri. Banjur kadang ketune keri kuwi. Dadi sejarah Alas Kedhu ngono ya. Banjur sing jenenge Kesti ki mau rada setengah murka kalau ada kon golek rusa wae kok iso ngampe ucul ngono ya. Akhire sing jenenge Panci ki mau disabda dadi rusa emas ngono ya. Dadi jajane nek ngalami nek iki kudu nek rusane ngono ya. Ananging kok ora ono karena kuwi critane wong jaman dek semono ngono ya. Nggih. Tambah dong ya. Nggih. Iso dibantu diterjemahake. Ngoten Pak. Ya. Alhamdulillah pada siang hari ini kita semua habis menjalankan tirakat di Astana Giri Alas Kedhu. Kenapa tadi Pak D mengatakan kenapa kita bertirakat di siang hari yang biasanya kita selalu bertirakat di malam hari, ngoten ya Pak D? Ya. Karena di siang hari itu kan banyak orang-orang berurusan dengan keduniawian, apalagi ini hari Minggu. Maka kita ingin memanfaatkan energi yang ada di siang hari ini untuk bertirakat gitu ya Pak D. Lah Pak D mengulas tentang masalah Alas Kedhu ini, sejarah Alas Kedhu ini dulunya itu ada utusan dari Demak yang namanya Panji ya Pak D. Datang ke Alas Kedhu bertemu dengan Kesti, ngerti ya Pak D. Lah itu Panji disuruh untuk mencari kijang Pak D. Kijang dan mencari kijang di sini dulu namanya belum Alas Kedhu ya Pak D. Mencari mendapat 16
kijang, ngoten ya Pak De. 16 kijang, setelah itu dimasukkan di bumbung. Setelah masukkan di bumbung, mau dibawa kok ternyata ringan. Lah setelah tahu ringan, ternyata kijangnya itu sudah hilang semua Pak De. Ngoten Pak De. Nah setelah hilang lah itu si Panji itu si Kesdi si Panji mencari kijang dulu Pak De, mencari kijang sampai ketunya itu cementel di salah satu pohon, tersangkut di salah satu pohon. Makanya di sini dinamakan alas ketu, asal usulnya dari ketu yang tersangkut di pohon miliknya Panji tadi Pak De. Lah mengetahui hal seperti itu, Kesdi tadi murka Pak De, disuruh mencari kijang kok nggak bisa seperti itu. Lalu Kesdi disabda menjadi seekor kijang Pak De, kijang emas gitu Pak De. Nah kalau dulu banyak kijang, tapi kenapa kok sekarang itu tidak ada kijang? Karena ini sejarah zaman dulu kala Pak De. Tadi cetok, wong zaman BNW kekuatan lumantar kelawan Sabto. Kenapa kok Sabto ini nyoto? Karena wong BNW direwangi tirakat atau broto. Ora mau sekadar omong-omong kosong, sing ora ana nyatane lah ngono. Terjemahke. Lah, orang-orang dulu itu kekuatannya terletak di sabdanya ya Pak De. Kenapa orang-orang dulu itu sabdanya sabda jadi ya Pak De? Karena orang-orang dulu itu selalu getol melakukan tapa berata atau tirakat. Jadi omongan pembicaraan orang-orang zaman dulu itu tidak sekedar pembicaraan omong kosong, ngobrol kesana kesini, tapi selalu disertai tirakat atau laku tapa berata untuk menjadikan sabda yang manjur gitu Pak De. Lah priye carane anggone sliramu temomo aku itu Sabto? Ya kudu golek wong kang khusus, wong kang iso ngajari babagan perkara Sabto. Karena Sabto kuwi ora saben wong iso mlajari, ora ana babagan sing nuntun. Iki wong kang wis iso nuntukake samembarange babagan kadonyane. Iso ngomong apa samembarang kang kumlanong jagat saisine kono ya. Terjemahake. Lah bagaimana kita supaya bisa mempunyai sabda yang tumomo atau sabda yang manjur gitu ya Pak De? Kita harus bisa mencari orang terpilih, orang yang bisa membimbing kita, orang yang sudah bisa menaklukkan masalah keduniawian, jadi sudah tidak terpengaruh oleh masalah keduniawian gitu Pak De, yang bisa membimbing rohani kita. Kalau ini tadi masalah sabda yang bisa menjadikan membimbing kita dalam tapa berata, tirakat dan lain-lain, supaya sabda kita bisa temomo ataupun manjur Pak De. Iya, karena apa akeh jaman saiki dikepiahu ya babagan spiritual. Tadi melaku spiritual kuwi aku pribadi ini temu Gusti ini ketemu sangat para dumati yang nanging kasunyatane malah tinggi alat ngegolek keduna dunia. Contohnya misalnya dari moyo ngatek spiritual, buka cara penyembuhan, apa buka babagan penglarisan. Tadi gue lah podo karo bali ini sifatnya kedonyan lah ngono. Dajane spiritual mungkin ngolah cipta rasa karsamu kalawan sing kuwasa. Malah mboke kekuatane ndak ngono ya, terjemahake. Lah ini Pak De menyampaikan sekarang itu banyak yang dikebyah-uyah masalah spiritual. Kebyah-uyah ya apa toh? Samaratakan. Disamaratakan gitu ya Pak De, masalah spiritual. Jadi spiritual yang sebenarnya itu adalah memperjalankan jiwa kita menuju Tuhan, tapi banyak sekarang itu yang jumeneng spiritual itu disalahgunakan hanya untuk keduniawan saja. Contohnya saja moyo itu ngadeg jumeneng spiritual itu untuk penyembuhan ataupun untuk penglarisan, itu kan hanya untuk hal-hal keduniawian Pak De. Padahal yang namanya spiritual itu untuk mengolah cipta rasa karsa kita
untuk berjalan menuju Tuhan, Pak De. Dadi akeh contoh kaya mengkono ya. Pamela jaman saiki nek ora waspada, ora nggone eling karo sing kuwasa. Akeh mung sing gunakake babakan spiritual. Secarane dienggo dalan sing ora bener ngono ya. Nggih. Contone kaya ibu arep dodolan omah, njaluk tulung sejeng moyo ngono ya. Kadang kowe njaluk tulung aku paling ora ya transfer 10 juta sisi lah ngono. Nggih. Contone ngono kuwi ya. Nggih. Barang kowe mesti nilai yang mau takok. Dijamin ora, Mbah. Apa kerepot takok ngono ya? Nggih. Mesti dia moyo kadang ngakune spiritual, dia wani jamin lah ngono. Nggih. Barang wis nyatan wis seminggu. Takok ora payu kepiye lah ngono. Kira-kira kepiye kada kerepot? Masuk Pak De. Nesu. Nggih, mboten yakin akhirnya De. Ngono kuwi ngono ya. Terus sebake ya. Nggih. Nah sekarang itu spiritual banyak disalahgunakan. Contohnya orang yang cuma spiritual. Ini ada salah satu contoh, Kribo datang ke Moyo ingin menjual sebidang tanahnya, Pak De. Lah itu karena disalahgunakan, Moyo bilang sama Kribo siap untuk biar supaya sebidang tanah Kribo itu terjual, tapi transfer dulu 10 juta gitu, Pak De. Nah itu dalam waktu seminggu itu nanti di Kribo bertanya, dijamin orang, Mbah? Dijamin tidak, Mbah? Ya saya jamin, tapi selama 1 minggu kok tidak jadi laku, Pak De, tidak terjual tanahnya, Pak De. Akhirnya Kribo ya marah-marah, Pak De. Lah itulah salah satu contoh penyelewengan spiritual, Pak De. Berarti kudu ngerti bedane babakan supranatural karo spiritual. Nek spiritual supranatural kuwi babakan kadonyan. Nek spiritual babakan pengeranan kuwi isine bocah-bocah kelawan sing kuwasa. Nek ana wong njaluk tulung ya diarahke piye carane iso celak karo sing kuwasa. Misale Kribo kak njaluk tulung kon kadalake lemah, diajari carane donga, carane tirakat. Supaya Gusti mareke kelancaran anggone pengen dodolan. Nggih. Contohnya ngono kuwi ngono ya. Nggih. Kuwi spiritual sing nuntun sing kepengeranan. Kepengeranan ngono ya. Terjemahake. Nggih. Lah kita ini harus tahu bedanya spiritual dan supranatural ya, Pak De. Spiritual supranatural itu biasanya spiritual dalam bidang supranatural itu biasanya dalam hal keduniawian, Pak De. Tapi kalau spiritual kepengeranan itu isinya hanya puja-puji terhadap Tuhan yang Maha Kuasa gitu, Pak De. Seandainya kita sudah berjalan di spiritual kepengeranan tapi kok ada yang minta tolong, ya contohnya Kribo minta tolong tadi untuk menjual sebidang tanah, ya Kribo diajari untuk puja-puji berdoa agar supaya lancar dalam menjual tanahnya itu bisa laku gitu, Pak De. Iya. Lah beda sapa boleh sing lara. Ya diajari ya kone puja-puja karo sing kuwasa supaya penyakitnya diangkat. Kuwi tandane spiritual kepengeranan. Aja diaku-aku ngono ya. Kalau akeh wong dolanan supranatural ya. Nggih. Spiritual kuwi rata-rata sing tinggo apa jenenge egone. Nggih. Diaku-aku. Ora nyadari yen ana sing luwih sekti tinimbang pribadine. Ana sing maha sakti. Cara-carane wong ngaku sing paling ampuh ana sing luwih ampuh ya kuwi pangeran jagat. Dadi nek wong spiritual ketuhanan ora bakal diaku-aku kinerjane. Wong kuwi mesti andhap asor, ora ngetokake kemampuane kekuatane karena penggelantaran wasilah. Anggone nyambung kalawan pangerane lah ngono. Nggih. Terjemahake. Jadi begitu juga kalau ada orang yang sakit datang minta tolong itu juga harus diajarkan bagaimana orang sakit itu bisa puja-puji, bisa berdoa kepada Tuhan Yang Maha Esa agar supaya penyakitnya itu bisa sembuh gitu ya, Pak De. Jadi kalau kita berjalan di spiritual kepengeranan itu tidak akan mengaku-aku, Pak De. Jadi tidak ego gitu loh, Pak De. Karena kita hanyalah sebagai lantaran, sebagai wasilah dari Yang Maha Kuasa. Jadi semuanya itu ada yang lebih sakti, ada yang lebih segala-galanya, yaitu Tuhan Yang Maha Kuasa itu, Pak De. Dadi cirene wong kang wis spiritual kuwi wong kan jiwane wis menep
sing iso dadi tuntunan, sing iso ditiru lakune. Contone wis mulai ora kepangan kahanan babagan susah seneng. Kale-kale susah seneng tansah ana ne memujikan Sang Kuwasa. Ora kekupaan babagan kadonyane. Wadene kekurangan lan keluwihan yo tetep nyambung karo Sang Kuwasa. Ora rumangsa kurang, ora rumangsa luwih. Atine tasah Joko bahagia nampa suratan saka Sang Kuwasa ngono ya. Sebagai ya. Jadi kalau orang yang berjalan spiritual ketuhanan tadi, cirinya orang yang sudah itu jiwanya itu sudah menep, sudah tenang Pak Di. Jadi sudah tidak terpengaruh dengan susah senang, kekurangan dan kelebihan gitu Pak Di. Entah itu dalam keadaan susah atau senang, tetap puja-puji kepada Allah yang Maha Kuasa Pak Di. Begitu juga kalau pas dalam keadaan kekurangan ataupun kelebihan, tetap menyambung selalu puja-puji kepada Allah yang Maha Kuasa Pak Di. Ya, gampang diucapake ngono ya. Nggih. Lakune kumatung siramu sing lakoni lakone. Nggih. Dadi besok wis tak gawe wedalane kaya mangkene. Kok lakune urung iso kaya sing diucapake. Berarti perlu latihan bener ngono ya. Akone nata pribadi ngono ya. Tansah semangat akone belajar. Karena sejati menungso urip padang lam donya kon sinau. Supaya apa? Supaya besok iso ngerti sangune ketemu Sang Kuwasa ngono ya. Terjemah kebaya. Jadi apa yang disampaikan Pak D tadi mudah sekali untuk dikatakan, tapi sulit untuk dilaksanakan Pak D. Tapi kalau Pak D sudah memberikan wajangan seperti ini, ternyata nantinya kok masih belum bisa menjalaninya, ya kita harus belajar lagi Pak D. Belajar dan belajar Pak D. Karena apa? Karena kita hidup di dunia itu dituntut ataupun diwajibkan untuk selalu belajar Pak D. Belajar terutama di sini masalah spiritual kepengiranannya itu tadi Pak D. Tapi manusia gue dicetak ada kalam dunia sejati ada kon mikir. Karena diparingi pamikir kalau ya. Biar kode napa kahanan sabu barang sing ana tansah kanggo mikirake Gustine. Golek dalan selamat bicarane supaya ora keleketan babagan perkara-perkara sing kira-kira nyiksa batin lho ya. Karena jaman saiki akeh wong kang wis ngakune mlebu ning pribadine, ning jebul malah egone sing tumbang ngono ya. Rumangsa wis ora butuh wong ahli ibadah, wis ora rumangsa butuh karo wong ahli pitutur. Ananging jebul kok malah egone sing muncul ya ngono. Nggih. Kuwi kurang wicaksana. Padha-padha ngrakane. Siramu iso jembenangan nang pribadi karena tuntunane wong kang ahli ibadah. Wong kang ahli pitutur. Anggone kelar ilmu saka Sang Kuwasa ngono ya. Sebagai. Jadi kita hidup di dunia ini dituntut untuk bisa berpikir Pak D, karena kita dibekali alat untuk berpikir itu tadi Pak D, yaitu akal Pak D. Nah kita berpikir bagaimana supaya kita itu selalu nyambung untuk mencari jalan keselamatan menuju Tuhan gitu Pak D. Kalau toh ada orang yang sudah mengatakan spiritual kepengiranan sudah masuk dalam pribadinya, tapi kok masih mengatakan sudah tidak butuh istilahnya itu orang ahli ibadah, orang ahli pitutur, nah itu malah egonya yang muncul Pak D. Padahal kita bisa cuman dalam spiritual ketuhanan ya Pak D. Itu karena dituntun oleh orang-orang yang ahli ibadah, orang-orang yang ahli hikmah, orang-orang yang ahli bertutur kata gitu Pak D. Tadi wadene besok moyo kok sinau karo aku. Barang wis rumangsa wancine mlebu nang alam pribadi. Cara-carane biyen muni aku kulino ngaji nang yang toko. Wis wancine aku mlebu nang pribadi. Karena aku lali kalau pribadiku ngono ya. Nggih. Terus aku lah. Nggih. Kuwi rumangsane kaya-kaya wis mlebu nang alam pribadi. Jabule para mlebu nang alam pribadi malah koplak ngono.
Nggih. Terjemahke. Nah, contohnya saja Moyo yang ngaji sama Pak Detogo selalu ngaji mengatakan saya udah ngaji sama Pak Detogo itu waktunya saya masuk ke alam pribadi gitu ya Pak. Nah ternyata setelah masuk ke alam pribadi saya sendiri itu kok nyatanya malah kopla Pak De. Ngoten Pak. Makanya seleramu iso ngerti dulunge alam pribadi witanca bebarengan sinau anggone ngolah cipta rasa karsane kalamuhan dibimbing karo para pembimbing. Nek durung mampu sliramu kaya ngekranake babagan wis kemampuanmu bisa mlebu sajroning pribadimu. Nek ora ngati-ati malah kelangan tekanmu lek ngono. Nggih. Akhire sliramu mlaku ning dalane pepeteng tanpa ana sing nuntun. Nyasar-nyasar lah kok ta. Nggih. Sebagai ya. Makanya bagaimana cara kita masuk ke alam pribadi ya kita bersama-sama belajar untuk masuk ke alam pribadi dengan dibimbing oleh seorang pembimbing itu ya Pak De. Karena apa? Karena kalau kita hanya masuk ke alam pribadi dengan sendirinya tanpa disertai seorang pembimbing itu nanti malah gelap Pak De, dapatnya Pak De. Karena tidak ada yang mengarahkan kita Pak De. Iya. Nanti besok kadang aku wis kesepo ya begini. Nek ana undangan ngaji padha jawab lah aku pribadi Pak De ngono ya. Tadi rasa mangkat. Ate ya benar lah ngono. Ngono ku ya. Suatu waktu kan wae kayak ditutup lah ya. Oh nggih. Jadi karena Pak De sudah memberikan wejangan tentang lagu pribadi seperti ini, besok kalau ada undangan ngaji ya nanti alasan saja baru lagu pribadi gitu ya Pak De. Nah itu untuk kita semua ya. Nah ngoten iki Pak De. Iya kalau napa kok nek ngaji terus dak malah koplak uteke. Ora ketemu konsep, ketemu ilmu yang ora dilakoni lak ngono. Nggih. Makanya besok ya kalau alasannya laku pribadi lah. Lah karena apa? Karena kalau ngaji terus penuh dengan konsep nanti malah koplak ya nanti ada kalanya beralasan izin untuk lagu pribadi gitu ya Pak. Pada aku besok aku ngomong make orang ngaji tirakatan. Ono ya? Nggih. Tidak aku wis ngomongke tirakatan sira ngomong lagu pribadi. Ya terserah aku. Tentu baik kada baik. Lah besok Pak De sudah tidak mengumumkan ngaji lagi tapi mengumumkan tirakatan gitu ya Pak De. Pak De mengumumkan tirakatan nanti kalau kita semua mau beralasan laku pribadi itu terserah nanti gimana gitu ya Pak De. Benar Pak De. Ya cukup. Nah demikianlah wejangan-wejangan yang disampaikan oleh Pak Detogo pada siang hari ini di Astana Giri Alas Kedu Wonogiri. Semoga apa yang sudah disampaikan Pak Detogo bermanfaat dan bisa menjadi pencerahan untuk kita semua. Cukup sekian dulu, nanti bisa dilambung di lain waktu dan kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagung dumati rahayu. Tapi Pak De. Awak dhewe isih dipikir para leluhur, ngerti kuwi padha-padha ngawur, tetep obah nganggo budi pekerti luhur, zamane jaman bingung.